Canɛ riet ti gɔw canɛ kɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ kä Sunday kiɛ cäŋ in jiöl. Kä ŋi̱i̱c ɛn wäl kɛɛliɛn ŋot ɛ tëëkɛ riet ti gɔw kiɛ ŋi̱i̱cni ti ŋuan ti gɔw ti wä kɛ ben kɔɔr. Kɛ ɣöö mi ci kɔn ca̱r kɛ kui̱ kä ɣöö bɛ la̱a̱ŋ wä lot ɛmɔ. Kiɛ riɛk in bi ben riɛk ŋu. Kɛ wee in ca gɔ̱r kɛ jɛ kä Bible kiɛ min ci nyuuth ɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ min ci dee nhial ɛ lat bä ɛlɔ̱ŋ. Kɛn tin ku kɔn lɔ ruac kɛ kui̱dɛ kɛ kɛn ni̱n guut kä ti ti tin bi ben kiɛ tin bi tuɔɔk. Ca kɔn ka̱m cätdɛ ni ti ŋuan kä tukdan kɛ jɛ kɛn tɛ wä kɔn kɛ wä ci kɔn cop kä cäŋ ɛ rɛwdɛ. Kä cäŋ ɛ rɛwdɛ cɛ lar the coming crisis. The coming crisis kɛ thok Nuɛri cɛ kulɛ lar riɛk in bi ben. Kä ram mi ŋut in bi kɔn luäk kɛ ɣöö bɛ lar rɛy lɔaacdan ɛ jɛn dämandan David kä Gambɛla. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn ɛ ciöl kä lim nɛ yɛn ɣöö la bɛ Bible ikun. Kɛ ɣöö ci nɛ go̱r ɣöö kɛ ti lat nɛy ni kɛ kɛ car wetha, but ɣöö cɔl kɔn rɔ kɔn diaal ɣöö canɛ ben, banɛ kɛ ben diany kɛɛl, banɛ kɛ ben liŋ. Cɛ min ci kuäär Kuoth ɛ lar ɣöö, "Come, let us reason together." Ɣöö bia canɛ kɛ ben car kɛɛl kiɛ canɛ kɛ ben lat kɛɛl kɛn ti diaal ti. Mi kɛ thuɔ̱k bi kɔn kɛ ciɛ kä Bible. Cäŋ ni mɛ lat nɛ kä buk in ca li gɛm in di̱i̱t ca kɔn ka̱m chapter tin kuɛn kɔn kɛ ki cuk tin dee ji̱k thin ɣöö ciök kä 35 kɛn ciök 36. Ɛ jɛn gua̱a̱ŋ kuay diaal ti ti ka̱n thi̱n, but ŋot kɛ bekɛ kä Bible. So tin diaal in kuɛn kɔn kɛ kuɛn kɔn kɛ kä Bible, but mi go̱o̱r ɣöö bi full picture bi wä jek kä gɛm in di̱i̱t. Ti thi̱n kɛ thok Nuɛri, kä ti thi̱n kɛ thok Liŋli̱thni. Di jek free kɛ thok Liŋli̱thni kä internet la di download. You just search for Great Controversy online, and then you can read it that way. So kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, bä dämandan ni David bɛ ciöl jɔk, kä ciök rɔm kɔn kɛ wi̱dan jɛn ci kɔn liŋ ɛn ɣöö lɛy kɛ kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö ruacdu ɛ thuɔ̱k. Ɛn ɛ ber yɛn yɛ Kuoth brother, bi bɛ lat rɛy lɔaacdan. Thank you. Gua ci lɔcdä tɛ sister Nyawan, kɛ ta̱a̱n ci nɛ nyɔk ciöl kɛ jɛ a liak kɛ Kuoth ciöl kɔn diaal kɔn ɛ di ci ben. Thuɔ̱k mi lat kɔn ɛ ruac Kuɔth mi rɛl rɔ. Ci di min ca lat kɔn ɛ nyimandan. Go̱r kɔn ɔ bi kɔn liŋ lɔcdan ɛ nyin ca gɔr kä cäŋ kɛ rɛw nyɔk. Ci di mi ca nɛ liŋ kä cäŋ in jiöl yɛn. Kɛ tëëkɛ ko̱r in jɔak in bi ben ci nyuuth ɛ lat kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn diɛny kɔn min ci Bible ɛ lat. Ɛn tɛ ŋot ɛ wä kɔn kɛ wä rɛy diɛnydan kɛ ruac Kuɔth. Kɛnɛ min ca lar kɔn bi tuɔɔk. Guamɛ ca lar ɛ tëëkɛ riɛk ci ben. Mi ci kɔn wä riɛk ni ciaŋ. Ɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛ mi bi bɛc. Mi kɛnɛ ni ben ba lar ɛ bi ben. Mi ci gua̱a̱r ɛ li do̱r ci cak. Ɛ Bible kä tëëkɛ ti ci ruac Kuɔth kä lan wal cɛ lat kɔn ɛ bi tuɔɔk. Ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ i̱ diaal tin ca rɔ̱diɛn la̱th kɛ ɣöö bikɛ min ci Bible ɛ lar ɛ bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ce̱tkɛ min canɛ jäl ni kɛ tukdɛ ɛn bok ɛmɛ kɛ riw rɛy ŋi̱i̱cni pɛn da̱ŋ diɔ̱k ŋäc kɔn ɛ te kɔn rɛy gɛm min di̱i̱t. Ku kɔn ɛ li̱ny ni jɛ gɔaa kɛ wädan kɛ wä rɛy guut ɛ ŋi̱i̱cni tukdɛ. Nɛ Kuɔth lɔ dɔ tekɛ rɛy gɛm min di̱i̱t ni wän ɛ gua̱n jiäkni. Ɛ ŋot ka̱n Yecu ni da̱a̱k. Kuɛ la ɣöö kɔn nɛy ti jɔak ɛ tini te kɔn kɛ ca̱r mi banɛ nyɔk mi guic kɔn ɛ gɔaa kɛ ɣöö Kuoth tëëkɛ kaath lät ɛ nyin kɛ kɛ. Gua̱a̱th ëë tuɔɔk ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛnɛ gua̱a̱th in bi guut kɛ ŋɔak. Dɔla kɛnɛ tekɛ mi la ya nyuur. Ciɛ kɔn ci kɔn tekɛ tuŋ ŋuani ci Yecu Kritho ku tuŋ ben ni kɛ jɛ gua̱a̱th ëë ca lar ɛn tɛɛ te kɔn kä bi Yecu Kritho luny jɔk nyɔk. Gua̱a̱th ëë jɔak ɛmɛ gal yɛ ni̱ni jɔak kä ni̱ni jɔak ɛ ti ca wä tëëdi bi tuɔɔk thi̱n bi bɛc. Kɛ tɔ̱ kɛn go̱r kɔn ɔ ban jɛny kɛn. Ɛŋu bi tuɔɔk kä ji̱ ŋäth kä mɔ kä ni̱ni jɔak ɛ ti? Ɛŋu ci Bible ɛ lar? Ɛn tɛ̈ kä cäŋ kɛ rɛw bi kɔn ruac kɛ kui̱ biɛl ɛ lɛr. Tëë ruac Kuɔth kä Nyuuth cio̱k 13 ca kɔn lat do̱ biɛl ɛ tëë thi̱n la ruac go̱o̱kä. Tëëkɛ biɛl ɛn ley. Tëë di mëë ci kɔn biɛl Kuɔth a kɔn a di̱ŋ kä thuk Kuɔth ci gɔw min ca gɔ̱r bä kä Nyuuth. Ya mi ca biɛl ɛ mi ca kɛk ni ciaŋ la Nyuuth cio̱k 13 a lät kɔn ɣöö nɛmɛ ci rɛy dee kɛ ko̱r mi di̱i̱t. Kɛ gua̱a̱th in jɔak lot do̱ bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk mi bia ko̱r mi bɛc ɛlɔ̱ŋ mi bi cop. Ala ko̱r mi di̱i̱t bɛ cop kɛ kɛn in guuri ti jɔak ɛ thi̱n. Cɛy-tan tɛɛrɛ ko̱r kɛ Kuoth kä bɛ tɛɛrɛ lɔ̱ŋ kɛn in jɔak ɛ thi̱n. Gua̱a̱th in bi ko̱r di̱t thi̱n kä dɔ̱ ɛ jɛn kui̱ bil kɛ mɔmɔ mi ci kɔn lat. Nikɛ gua̱a̱th ëë ji̱th ɛ li̱w jɔɔc jiath cɛ jɔɔc ci gua̱n jiäkni ca puɔt jɔɔc in gua̱n tɛɛrɛ ɣöö ca joc jɔɔc jiath cɛ thil lua̱ŋ. Man ŋot ɛn tɛɛ lɛt ɛn ŋuani kɛ gɛy kɔn. Lɛt ɛ lɔ̱ŋ ɛ nyɔk kɛ bi nɛy diaal bikɛ wä piny kɛ jɛ, bi nɛy diaal bikɛ riaw kɛ jɛ, bi nɛy diaal wä bar mac kɛ jɛ. Kɛ cɛ ŋa̱c ca tiam ca joc. Thilɛ mi bɛ lɛ lua̱ŋ. Kɛn lat kɛn a kap cuɔ̱ŋ kɛ ca joc jɔc jɔc. Duɔ̱ɔ̱p ɛn bɛ nɛy diaal naŋ bar mac kɛ rɔɔdɛ kɛɛl kɛ jɛ, cɛ la̱t la dup da̱ŋ rɛw. Cɛ nyal kɔn cäŋ in nhiam. Kɛ jɛn la̱tdɛ min thuɔ̱k pɛny. Min nhiam ɛn la kɔn ŋunɛ ɛ mɛɛt. Bɛ duɔ̱ɔ̱p mɛɛt ɛ bɛ rialikä mi bi nɛy diaal bikɛ ben ɛ kɔc kɛ jɛ, bikɛ ben ɛ luɛɛt ɛ thil ko̱r, thilɛ mi joc kɛ. But cikɛ duɔ̱ɔ̱p nɛn mi guic kɛn ɛ ciek gɔaa kɛ. Nɛmɔ bɛ kɛ cu yiëëc, bikɛ cu ben ɛ thil ruac mi jiääk. Kuɛ la ɣöö mi cɛ jɔɔc ci naath bɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɛɛt ɛ nɔmɔ. Ɣöö bɛ ko̱r bɛ yuɔ̱th. Mi kɛn mɛɛt na nööŋ kä ɣöö bi na ben kä biɛlɛ. Bɛ buɔ̱m kɛ do̱ bɛ la̱a̱t. Buɔ̱m jɛ la̱a̱t kɔr. Ruac Kuɔth nyal kɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Nɛy diaal lo̱k pal ni pal ɛ lɛ̈ɛ̈k kɛnɛ bilɛtdɛ do̱ bɛ kɛ nɛk. Tëëdɛ ca cɔl i̱ ba na nɛkɛ ci mi pay tuɔɔk kɛnɛ Kuɔth. Kɔn ŋa̱c cɛ rɔ luɔc ni kɛ ti nyin ŋuan kɛ gua̱a̱th mi ci duɔth jɔk. Kä ŋotdɛ go̱r kɔn bi kɔn tiɛt gɔaa ɣöö bi ni̱n guutdä wa bi mi ciɛn min kɛ tëë thi̱n wal. Cukɛ rɔ nɛy ka kɛydɛ ni kɛ cäŋ in näk Ɛbɛl ɛ dämani kɛn. Kɛ ki pal kädɛ kɛ Kuoth kɛ Ɛbɛl ca näk ba näk jɛ kɛ jɛn bɛ guɔ̱r min kɛ la. Dämani cu näk ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ko̱r ɛmɔ ɛn ŋuɔk i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th ti kɔn ti mɔ. Ram mi ci rɔ car ɣöö bi luɔ̱th ni min ci Kuoth ɛ la̱r ba ley kɛ ruac Kuɔth. Kɛnɛ thuɔ̱k. Kɛ dɔɔ bɛ dhil temi bɛ dhil jek kɛ bɛc kɛ kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ kä gua̱n jiɛŋni. Kɛn Yecu ɛ tɛ̈ bä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Jɛ lat ɛ ɣööŋ ni ɣöö gaat kä mi ce̱t nɔmɔ dhil tuɔɔk ni. Wanɛ kä Jɔ̱ɔ̱n cuɛ luac 1 bɛ̈th ni rɛwdɛ. Warɛgak ɛn ca bok ɛn ca gɔ̱r la thuk Kuɔth ti gɔw ɛn ca gɔ̱r ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Ku la ciök ɛn 16 kä bɛ̈th 2. Min ca lar kä jɛn bɛ̈th ɛmɛ. Ca lar ɛn ɣöö bikɛ yɛ tuɔ̱k raar. Guäth palä ji̱ Juudh. Ɛ puc gua̱a̱th ɛ beni. Mi bi nɛy ti nakɛ jɛ. Bi nɛy ti nakɛ jɛ ca rɔ thöp kɛn kut muc. Nɛy ti nakɛ naath. Ɛ wa bi gua̱a̱th dhil ben lɛr Yecu ji̱ kua̱r ɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n. Bi nɛy ti nakɛ naath ɛ ca rɔ thöp kɛn kut thöm kɛn jɛ muc. Mi cɛ jɔɔc ci cikɛ raan jek kɛ dɔɔ mi nɛk kɛn. Bi kɛn carɛ käm kɛn raan käm kɛn Kuoth muc bɛ nhɔk. Lɛt kɛn lat mi bi Kuoth lɔc a tɛth kɛ jɛ. Nɛmɛ lat a kuäär ni Yecu. Mi ji̱n rep rɔɔdu kä min ca gɔ̱r kä Mɛthiu cio̱k 10 bɛ̈th 22. Ŋot kuäär Yecu ruac ɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ca lar nɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ kä ba yɛ nyirɛ nɛy diaal kɛ kui̱ ciötdä. Kä ba ram mi te dhiɛɛl ɛmɛn pek tekädɛ kɛn. Lar ɛ kuäär Yecu mi ce̱tkɛ nɛmɛ kanɛ kɔn tɛth. Jɛn i̱ ba yɛ nyirɛ nɛy diaal kɛ kui̱ ciötdä. Ciɛ jɛ ruac ɛmɔ kärɔadɛ. Mi ji̱n kuäär ni Timothi rɛwdɛ. Timothi rɛwdɛ, cio̱k 3 bɛ̈th 16. Ci Baibol ruac ɛ nyɔk ɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Timothi rɛwdɛ cio̱k 3 bɛ̈th 16. Ruac in ca lat thi̱n. Ca lat ni ɣöö puc nɛy diaal tin go̱o̱rkɛ ciaŋ tiekä Kuɔth rɛy Kritho Yecu bakɛ cieŋ jiäk. Thilɛ mi ji̱ ruac Kuɔth ɛ tɛ̈th thi̱n mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kä Pi̱tɛr nhiam cio̱k 4 bɛ̈th 16. Ca kɔn nyɔk lɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ nyɔk ni kɛ jɛn gua̱a̱th ni. Cio̱k 4 bɛ̈th 16, ɛn ca lar thi̱n jɛnɛ. Ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ nhökä cuarɛ ga̱a̱c kɛ riɛk mi bec. Riɛk mi bec bec mi bi tuɔɔk kä yɛ ɣɔ̱ɔ̱ndun. Ciɛ tëëkɛ mi yic naath mi tuɔɔk kä yɛ. A tɛth ni lockun ce̱tkɛ mi ruut yɛn bɛc bɛc Kritho kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö dee lockun tɛth bä. mi wä gua̱cdɛ wä jɔɔc. Ɛn ni jɔak mi cɛ ni mɛ bɛ dhil tuɔɔk. Kä ca lar Kuäär ni Yecu ni kä cok diaal ci kɔn kɛ kuɛn thi̱n. Thilɛ mi ca tɛ̈th thi̱n. Mi kɔn ciec kɔn rɔ kɛ mɛn lat kɛ kɛn bɔŋ ni tin diaal nyuthɛ kɔn wä nɛnɛ. Ciaŋ Kurcini jiäk kɛ mi di thi̱n kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr. Cɛ tuɔɔk kɛ tet kumɛ kä ji̱ Rom. Kä cu nɔmɔ a nyuuth kä ciaŋ Kurcini a jiäk gua̱thni ti ŋuan mëë ci tuɔɔk kä duɔl Kuɔth ëë wal. Ɛn bi lɛ ɛ jɛn go̱o̱n in jɔak kä kuat in la duŋ bar ma̱a̱n ce̱tkɛ ciaŋ jiääk ëë ci rɔ tuɔɔk ni wal. Jɛn ca rialikä kɛ ɣöö ba nɛy diaal käp kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö dee kɛ ŋa̱th mi ci raan ɛ guir nhɔk. Ala ŋa̱th in guir naath ɛ kɛn ci ma ŋa̱th in guir Kuoth. Kɛn kan la bɛ la duŋdiɛn. Ruac go̱o̱c a nyoth in ɣöö jɛn ciaŋ jiääk bɛ tuɔɔk ɛ ta̱a̱ ciɛŋ ɛ kuak la duɔ̱ɔ̱p economy kä duɔ̱ɔ̱p kuak ni kɔn kɔn yiɛn kɔn rɔ kɛ jɛ. Ɛ jɛn tekɛ ɣöö nɛnɛ mɛn ca gɔr nyuuth ciökä 13 bɛth 15 bɛth 7 canɛ mɛn kuɛn. Nyuuth ciök 13 bɛth 15 nɛ bɛth 17diɛn. Min ca lat thi̱n ca lat nɛnɛ. Ca wee kä cua jɛ päl ɣöö bɛ puɔ̱ny in ce̱tkɛ ley ŋuk yiëë. Kɛ ɣöö dee puɔ̱ny cu ruac kɛ ɣöö bɛ nɛy tin luk kɛ pal kua̱ny in ce̱tkɛ ley nɛk. 17. Kä thil ram mi dee duɔ̱ɔ̱r kɔk kiɛ dee duɔ̱ɔ̱r kɔk. Ɛn ni mi tëëkɛ biɛl mi la ciöt lɛɛr kiɛ pek ciöt ɛ. Ce̱tkɛ min canɛ nɛn ɛn gua̱n jiäkni cɛ rɔ ku thuŋ rialikä ɛn tɛmɛ kɛ ɣöö bɛ nɛy diaal in cual kɛ rɔ Kurcini bɛ kɛ jakä kɛɛp kɛn biɛl ɛ. Kɛ ɣöö mi wä ɣɔn in jɔak wä ben bɛ kɛ cu cum ɛn ɣöö bikɛ rɔ lua̱r jɛ rɛy ciɛŋä tëë kädiɛn. Mi wëë tuɔɔk ɛn ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ley guɔ̱ɔ̱r kɛ ga̱a̱c kɛ liakä jɛ. Nikɛ pɛ̈th bi ta̱a̱ rɔɔdɛ gɛɛr. Bi thurɛ ruaacni go̱o̱kä bikɛ yuc jɔɔc. Puɔ̱ny nɛɛni Kuoth diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ, bi ko̱r bɛ yut tuɔɔk kä nɛ Kuoth. Mi wëë jɔɔc ci ŋuɔ̱t Kuɔth kɛnɛ ciaŋ palä Kuɔth in thuɔ̱k cɛ jɔɔc rɛy nɛɛni Kuoth diaal kä ni̱n guut ɛ tɔ̱. Ci gua̱n jiäkni bi lɛ bap ni nɛy diaal ko̱r. Ala tëk nɛɛni Kuɔth in thuɔ̱k mɛn ca gɔ̱r kä Nyuuth ciök 14 bɛth 12diɛn. Nɛy tin ka̱p ŋut Kuɔth kɛnɛ ŋa̱th Yecu. Lɔ do̱ bɛ jɔɔc kä gua̱n tɛ̈r ala mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Bi ko̱r mi di̱i̱t lɔ do̱ ben bi wi̱cdɛ cu yɛt kɛnɛ Kuɔth diaal ɛ tɔ̱. Nɛy tin cieŋ kɛ luth kɛ Kuoth. Nɛy tin cieŋ rɛy puth ɛ baaŋdɛ. Nɛy tin cuŋ ɛ bum. Gua̱a̱th in ci nɛy diaal cikɛ wä kɔr kuakni, kɔr yio̱o̱ni, in lo̱kɛ cuɔ̱c. Nɛy tin ci cuɔ̱ŋ ɛ ŋɛ̈ɛ̈ny rɛy puth ɛ baaŋ Yecu, gua̱a̱th in ci nɛy diaal lath kɛ dual. Gua̱a̱th in bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw to̱l kɔɔl lɛ̈ɛ̈ kä guɔ̱ɔ̱r kɛ ley, bikɛ ŋot cuŋ kɛn guɔ̱ɔ̱r ni ruath dɛ̈ɛ̈r gua̱thni diaal tin guic. Ɛ luaŋ Kritho in ci tim kä buɔ̱m in ca nööŋ ɛ gua̱n jiäkni min ca wuɔc puɔ̱nydiɛn, wa bikɛ gua̱n jiäkni bi kɛn dhil cam riɛm Yecu Kritho kä bikɛ cuŋ a bum. Gua̱a̱th in ci nɛy diaal min cikɛ tɛɛth guɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ ci kɔn diany kɛ jɛn ŋi̱i̱c ti duɔth jɔk jiɔk ɛn baŋuandiɛn. Mi no̱o̱ŋ gɛm kam gɔɔyä kɛnɛ jiääk kiɛ kɛ ciaŋ palä. Ɛ ley la mɛɛt ɛ no̱o̱ŋɛ kä mi ci mɛɛt mi ci thöl. Bɛ ko̱r bɛ no̱o̱ŋ la bɛ na kɛp kɛ buɔ̱m. Ce̱t min la kɔn a kuɛn gua̱thni nyin ŋuan. Kä dɔɔ bɛ na dhil nɛk. Ruac Kuɔth ɛ nyal kɔn mi ci nɔmɔ thil mi ca tɛth. Ko̱r in bi tuɔɔk kiɛ ko̱r pua̱ny mi bi nɛk Kuɔth tekɛ thɛm ni rɔ̱diɛn yuth wä kɛ nyieny nɛy ti kɔ̱kiɛn tɔɔt rɔ̱diɛn nɛ gua̱n jiäkni. Wala tha̱a̱ŋ nath diaal dui̱r ca̱r mi ce̱tkɛ nɔmɔ kiɛ la gua̱n jiäkni nath diaal bap kɛ jɛ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi ji̱n kuɛn i̱ Ɛpɛthɛth ciök 6 bɛth 12diɛn. Ca wä kɛ ɣöö ci kɔn ko̱r tɛɛr kɛ naath tekɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm kä duundɛ ɣöö ɛ tɛɛr kɛ ruëëc kɛnɛ lua̱ŋ. Kɛ buɔ̱m kua̱r muɔth ɣɔaa kɛnɛ buɔ̱m yieenä tin te ro̱l nhial. Mi ca wä ba nɛ Kuoth bakɛ cieŋ jiäk. Kiɛ bi ko̱r bi tuɔɔk. Ɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ la ko̱r cäri. Ɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ la ko̱r gɛmkɛ rɛy ŋäthä. Ɛ gɛmkɛ nɛy ti ŋa̱th kɛnɛ nɛy tin thil ŋa̱th. Kuɛ la ɣöö cuɔ̱ŋ nɛɛni Kuɔth ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ pi̱i̱ Kuɔth. Bɛ kɛ nööŋ cuɔ̱c mi bi puɔ̱nydiɛn cop. Gua̱n tɛɛr ɛn tɛɛr kɛ nɛɛ Kuɔth ni do̱ bɛ ko̱r mi com ni puɔ̱ny ni do̱ bɛ la̱t. Bɛ puɔ̱ny nɛɛni Kuɔth ni do̱ bɛ dhil cop ce̱tkɛ mëë ca Kritho pa̱t jiaath kä ca nɛɛ Kuɔth diaal in kɔŋ ca kɛ ŋuɔ̱t kɛ pa̱nykiɛn pa̱ny. Nɛmɛ bä jɛn lɛt gua̱n jiäkni jɛ mɛ la gua̱n tɛɛr min cop ni pa̱ny naath kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p mɔ bä ni do̱ bɛ cari bɛ tha̱a̱ŋ naath bä bɛ kɛ jɛ kɛ jɛ. Bɛ mo̱o̱ tha̱a̱ŋ naath ɛ wä cari bikɛ dual kɛ mɛn dee puɔ̱nydiɛn cop. Ɛ do̱ bɛ cu cakɛ kɛn ɣöö bikɛ mɛn ca bikɛ mɛn go̱o̱lɛ bɛ kɛn cu kuɔr mi kɔn kuɛn kɔn Korinth rɛw rɛy cio̱k 13. Ci ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi canɛ dee ba̱ny jɔk mi banɛ la̱t ro̱o̱dan. Kuɛn ɛn Korinth rɛw rɛy cio̱k 13 wä kɛ 15 kɛ Baibol biɛ kuluk kuɔ. Mɛn ca lat thi̱n gua̱a̱th mi ca wee kä kɛ thuɔ̱k. Cieŋ kɔn rɛy ɣɔaa mɛ. Kä duundɛ ɣöö ci kɔn ko̱r tɛɛr kɛ ciaŋ ɣɔaa mɛ. Lat ɛ Puɔl ɛmɛ ce̱tkɛ nɔ. Kɛ kɔn ji̱ ɣɔaa ɛn gua̱a̱mɛ cieŋ kɔn rɛy ɣɔaa. Kɛ kɔn nɛ Kuɔth ti cieŋ rɛy ɣɔaa, ti cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ti cieŋ rɛy Kritho, ɛ te kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɛn cɔl nɛn. Kä ŋotdɛ ti kɔn rɛy köör. Duundɛ ɣöö ko̱r in tɛɛr kɔnɛ ci kɔnɛ bi tɛɛr kɛ ta̱a̱ in tɛɛr kɛ ko̱ri rɛy ɣɔaa ɛmɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p in ci Puɔl lat. Ɣöö yio̱w kööran kä bɛ ŋuan. Cikɛ nyin ɣɔaa kä duundɛ ɣöö tekɛ kɛ buɔ̱m Kuɔth. Ɣöö panɛ kɛ däk gua̱th kɛ buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Canɛ ŋa̱ŋ nɔm ni däk. Kɔn nɛn tɛ yio̱w kööran cikɛ yio̱w köör ɣɔaa. Duundɛ ɣöö kɛn yio̱w ɛ tɔ̱ kɛ yio̱w köör ti tekɛ lua̱ŋ mi däk gua̱th diaal in buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Mi ca wä gua̱th diaal in buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ ca dee dɔ̱ŋ kɛ gua̱th in ca tɛth in ci dee in buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m lɛ tekɛ. Ci ko̱r mi tɛɛr kɔnɛ pa̱ny nath. Ko̱r mi tɛɛr kɔnɛ min ŋɛɛth naath. Gua̱th tin bum tin te ŋa̱th nɛɛni diaal a tɔ̱ thi̱n. Kä do̱ bi yio̱w ko̱r in tɛɛr kɔn kɛn ko̱r ɛmɛ. Kä do̱ bi kɛn kɛ dhil däk kɛ yio̱w ko̱r yiëëkä. Cikɛ yio̱w ko̱r ci la nyin kuany. Go̱r kɔn bi kɔn ɣöö nhiam kɛ mɛn ci Puɔl lat a wänɛ kä bɛth in dhiecdiɛn. Ca lar ni kɛnɛ nyin liakä diaal tin gal kɛ naath ŋäc kɛ. Ni ji̱n kɛn tha̱a̱ŋdɛ min ca gɔ̱r kä bɛth dhiec in ɣöö nɛnɛ. I̱ kä duundɛ ɣöö tekɛ kɛ buɔ̱m Kuɔth kɛ ɣöö banɛ kɛ däk gua̱th tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Canɛ ŋa̱ŋ nɔm ni däk mɛ kɛɛl in nhiam. Kɛnɛ nyin liakä diaal tin gal kɛ naath kɛ ŋäc Kuɔth. Mɛ rɛwdɛ kɛ ka̱m ni cär diaal kɛ kui̱ lueek Kuɔth. Ɛ jɛn duɔɔp in cop kɛ kuak kööran mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Tin dee kɛn kɛ kɛ ŋa̱ŋ nɔmni. Tin gak kɛ min ci Kuoth lar. Min ci Kuoth lar ci kɔn bä jakä liŋ naath ɛ ɣöö ci kɔn kɛ duec kɛ wuɔ̱m kɛ kuak kööri ce̱tkɛ kuak na tɛr ko̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guamɛ ci ri mi la̱tkɛ. Duɔl Kuɔth ëë ci thiac. System in te kä Rom. Mëë cuɔp kɛ na wäni jiɛn kä ŋap kɛ na kä ŋuɔ̱t kɛ na. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ mɛn go̱o̱r kɛn dee kɛn ku liŋ. Nɛmɛ ci jɛn duɔ̱ɔ̱p mi kɔn rɛc Kuɔth. Kɔn jakä cup kɛn i̱ diaal kɛ yɛ. Duundɛ ɣöö ŋot ɛ kuak kööran tin lat kɔn ni tuk Kuɔth ti gɔw. Ti kɛn kɛ lua̱ŋ mi dee kɛn ŋa̱ŋ nɔm ni diaal kɛn tin gal kɛ na ni pin na kä tin Kuoth kɛ la. Ɛ kui̱c ɛmɔ kä Nyuuth cio̱k 12 bɛth 12diɛn. Ca lat kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ. Nɛy tin kɔn tin te ŋäthä. Kɛ dɔ̱ bikɛ dhil te ti bikɛ dhil cuc te kɛn kɛ riɛk. Kɛ dee min ji̱ Baibol la. Kɛ ɣöö riɛk kɛ nɛy tin kɔn tin te ŋäthä mɔ. Kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni ben piny kɛ waŋ lɔaac mi di̱i̱t. Kä bɛ ko̱r tɛr kɛ duɔl ŋa̱th. Tɛɛr ɛ ko̱r kɛ nɛɛ Kuɔth. Ca gɔ̱r gua̱a̱th mɛ lɔc tɛth lo̱th nhial. Kɛnɛ yɛn tin cieŋ rɛydɛ. Kä riɛk akɛ piny kɛnɛ bar kɛ ɣöö ci gua̱a̱n ciekni tin piny kä yɛ kɛ waŋ lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ci gua̱a̱th ɛ thia̱k. Gua̱n jiäkni lɛtdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ nɛy diaal tin kap ŋa̱th Kuɔth. Bɛ kɛ kap ko̱r kä bɛ kɛ cɛ ni jiɛth. kä kɛ cieŋ ɛ jiäk. Duŋni ɣöö mɛn kula ŋa̱thdan ji̱ nɛ. Kɛn kuak köörä diaal tin bi nööŋä bɛ ko̱r tɛɛr kɛ nɛ Kuɔth kɛ kɛ nɛy tin ca rɔ̱diɛn ka̱p kɛ ba ŋäth min Yecu Kritho lat wi̱c jaak. Kɛ liɛp kɛ ni duny jɛ jɔk. Kɛ tɛth lɔaac. Kɛ ci ma tik kɛnɛ tɛth lɔaac wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Bi gua̱n jiäkni dhil tɛɛr kɛ kɛ duŋni ɣöö thim bi gua̱n jiäkni jɛ luäŋ. Gua̱n jiäkni kuak ni ca ka̱m kɔn la kuak köör in ci Kuäär Yecu kɛ ka̱m kɔn banɛ tɛɛr köör. Ci gua̱n jiäkni lɛ do̱ cɛ nɛ Kuɔth cɛ kɛ bi tiam kɛ kɛ. Cɛ nɛ Kuɔth cɛ kɛ bi tiam kɛ kɛ. Gua̱n jiäkni mɛ la lɛɛtɛ ci bɛ kɔn joc kɛ jɛ. Ri̱wdiɛn ti ŋuan ɛ tin tekɛ kɔn mi cɛ gua̱a̱th mi nyuɛn kɔn thin do̱do̱ mi cɛ nɛ. Ci ruac mi ca lar ɛ ji̱ mi thin wanɛ mɛ. Mi ci kɔn ɛ dee ba̱ny jɔk. Kä ji̱ mi ciök 1 kuɛ la bɛth ni 14diɛn. Ci ji̱ mi cɛ ruac in gua̱a̱th mɛ ɣöö nɛnɛ. Kä duundɛ ɣöö la raan ɛ ɣɔ̱a̱nkɛ ɛ tin go̱o̱rɛ kä ba jɛ buath jɔɔr ɛ di̱t lɔaacdɛ. Gua̱n jiäkni ɣɔ̱n ɛ kɔn cɛ ti nɛɛnɛ ti nhɔk kɔn. Nɛmɛ ci ruac Kuɔth ɛ lat kɔn ɛ gɔaa ɣöö gua̱n jiäkni cɛ cär kɔn cɛ ka kuɛnɛ kucɛ tin car kɔn kɛ. Ɣöö tin diaal ɛ cak ni kɛ ci kɛn mɛn car raan ɛ ci kɛn ŋäc. Mɛn gua̱n jiäkni puɔ̱ny cɛ ŋäc Kuoth kɔra kuɛn car raan jɛn ŋäc. Duŋni ɣöö tin nhɔk kɔn kɛ a ka nɛɛnɛ kɛ nyuuth kɔn kɛ ɣöö nɛmɛ nhɔkä jɛ, nɛmɛ nhɔkä jɛ. So bɛ gua̱ŋ cu jek bɛ ɣɔ̱n kɔn tin nhɔk kɔn. Rɛwdɛ ni ɣöö la kɔn thumɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋic. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci jɔc mi ji̱n kuɛn min ca gɔ̱r kä Korinth rɛwdɛ. Kuɛ la ciök 4 bɛth 3. A wä kä bɛth in ŋuandiɛn. Cɛ ruac mi ca lat kɔn thi̱n in guamɛ. Ca larɛ ɛ cäŋ ca thuk Kuɔth ci gɔw wi̱i̱dan kum. Kɔm kä kui̱ nɛɛni tin li̱w kärɔ̱. Bɛth ŋuan ɛ jɛn kɛ kui̱ nɛɛni ti̱ti̱ Kuoth wa mɛ canɛ ɛn ti thil Kuoth ti thil ŋa̱th cɔr. Ɣöö bɛ kɛ pen guic buɔyɛ thukni ti gɔw ki buɔyɛ Kuoth min la ce̱tkɛ. Gua̱n jiäkni bɛ kɔn com ɛn gua̱a̱th ɛmɛ a thil ko̱r. Ɣöö bɛ kɔn mɛt ɛ waŋdan kum kuec ci kɔn thuɔ̱k kɔn bi lɛ nɛn ɣöö bɛ kɔn jakä ɣöö ci kɔn bi tekɛ ŋa̱th. Mi ci kɔn ŋa̱th lo̱k ci kɔn bi lɛ ŋot kɛ guic dɛɛkä thukä kɛnɛ kac. Banɛ yo̱ coth al nɛy ti ci kɔn thuɔ̱k kɔn bi lɛ nɛn cärɛ mi ca kum kɛ kui̱dan. Gua̱n jiäkni la nɛy tin tieekä kɔn la ka lɛɛtdɛ kɛ bikɛ kɔn mɛ ka̱m raar rɛy ŋäthädan. Nɛmɛ jɛn ɛn go̱r kɔn ɛ bi kɔn kuɛn kä Mɛthiw ciök 10 bɛth 34. Mɛthiw ciök 10 bɛth 34 di. Ruac in ca lat thi̱n Mɛthiw ciök 10 bɛth 34. Jɛn cuarɛ jɛ carɛ cɛ ben. Kɛ ɣöö bä mal nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ka̱n ben kɛ ɣöö nööŋä ni mal duundɛ ɣöö nööŋä ni mut ba kɛ ɣöö bi raan bä raan kuɔɔth kɛnɛ gua̱n kɛ nyal kɛnɛ man kɛ ciɛ gatdä kɛnɛ man kudɛ. Kä ji̱ tɛ̈r ran bikɛ a ji̱ gɔ̱a̱l. Ruac mi göök mi cɛ tɛn. Lar ni kɔn ɣöö ɛ jɛn tha̱a̱ŋ tɛɛr gua̱n jiäkni ko̱rɛ kɛ jɛ. Bɛ ko̱r tɛɛr kɛ nɛy tin tieek kɛ ji̱. Bɛ ji̱ ka̱p ko̱r kɛ nɛy tin tɛɛr kɛ ji̱. Nɛmɛ mi jɔɔc ɛlɔ̱ŋ mi la kɔn ɛ mal ɛ nɛn kɛ ɣöö ci ŋa̱th ilɛ la kɛɛl kɛ yɛn ni mi jɔak ɛ thi̱n. Ka ŋa̱th a dɛɛk ni cäŋ. Ram ɛ ŋäth jɛ dee pal Kuoth ɛn cäŋ nhial kɛn piny gua̱n jiäkni ram ɛ la̱a̱t. Ni ciɛk kɛn cɔwdɛ. Dieth kɛnɛ gaatkiɛn. Ral ma rɔ ya tuɔɔk ɛ jɛn ko̱r ɛn tɛɛr gua̱n jiäkni yɛ mi cɛ tɛɛr. Ka̱n gua̱thni mi ci rɔ luaar kɛn dieth kɛ ɣöö nhɔk kɛ lo̱ŋ. Ci wä kɛ mɛn ci kɛn lar. Ci gua̱n jiäkni ci kuŋ ciam gua̱a̱th kiɛ ci gaatku nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ bi Kuoth päl kɛ mɛn ci kɛn lar ci cu jiɛɛn bä jiɛn bä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛn ŋuani ɛ tɔ̱ɔ̱k ɛ ti pac kua̱c gua̱n jiäkni la tuɔɔk ɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ ti nhɔk kɔn kɛ mɛn ci ji̱ mi dhi lar. Bɛ ben kä ɣöö bɛ ji̱ ben mɛt kɛ mi ci nɛn. Wä thi̱n ɛmɛ bɛ nyɔk ɛ ben kä ɣöö mi ci rɛw ɛ ti mi cikɛ dhal bɛ nɛy tin thia̱k kɛ ji̱ kɛ do̱ bɛ kɛ la̱a̱t kɛ dee kɛn woc kä ŋa̱th. Mi cikɛ dhal kɛn diɔ̱k ɛ tɔ̱ kɛn diaal kɛ gua̱n jiäŋ rɔɔdɛ ku cuɔɔr. Kɛ mi bi lɛt cie bɛ ji̱ dhiaat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cie dee dual kɛ ji̱. Bi jakä dual. Bɛ ji̱ nööŋ mi dee ji̱ dual kɛ jɛ. Bɛ ji̱ tɛm mi dee ji̱ dual kɛ ci dee dual. Bi mɛn cɛ lar bi cu nhɔk kɛ ci dual. Nɛmɛ di yi kuɛn kä Lät Jaŋ cio̱ 5 bɛth 4. Pɛn ca lat thi̱n kä bɛth 4 jɛn mëë cikɛ jak cuarɛ. Cukɛ kɛ duec. Cukɛ kɛ kok ɛn ɣöö cikɛ bi ruac kɛ ciöt Yecu. Kä cuakɛ päl wä. Pan dueecnikɛ. Mi kɛn duec ku jekɛ bec. Kɛ mi wa guɔk ni kɛ ka̱n kä kɔn duec. Cikɛ ruac na dhɛ liŋ. Cap gua̱n jiäk ŋi̱i̱n. Ala ruac cɛ dhal. Ruac in dee com kɛ kɛn jaak. Mëë ci ruac ku dhal, gua̱n jiäkni ku ben kä ɣöö bɛ kɛ ku kɛp. A ka̱n kɛn thiec mi dee kɛn pɛl kiɛ ci kɛn dee pɛl kɛ ɣöö ca ɣɔn nɔmɔ cikɛ dhal. Kɔc kɔc diaal la ɣɔn kɛ do̱ cikɛ dhal. Ca waat ku yuuth cuakɛ duec. Ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. A moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kɛn ŋa̱c ɛ bɛc jɛn ku jek. Kɛn ku thiec ɛn bia biɛt. In thurɛ. Ɛ cakɛ jɛ luäk jɛ mani cia bi wä nhiam kɛ latdɛ. Nɛ Kuɔth ɛ jɛn ɛ kɛl ɛmɔ. Kɛnɛ i̱ diaal. Ca gua̱n jiäkni jɛn ca pee wal ɛ yɛ tuɔ̱ŋni wal nɛ ni tɛm jɛn bɛ guɔ̱ɔ̱r kɛnɛ i̱ diaal. Mi cap tin kɔ̱c kɔ̱c dal. Wi̱dan ŋot bumɛ wee ci kɔn mɛn ci Kuoth ɛ la̱r kɔn bi ba̱ny piny. Kɛ cap ti bɛc bɛc kɔ̱kiɛn bɛ kɛ jakä tuɔɔk kɛnɛ mi jɛ tuɔɔk. Mi cɛ ŋuɛ̈n ɛn duec ɛmɔ kɛ ɣöö mi cɛ ŋot bum wi̱c nath la ɣöö ci kɔn min ca kɔn luäk thi̱n bi pɛl ca kɔn bi luäŋ kɛ jek kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Ŋot ko̱rɛ a wëë kɛ wä nhiam. Ŋot ko̱rɛ wëë kɛ wä nhiam bɛ camä dɔ̱ŋ mi lɛ leny ni mɛmɛ lɛ leny ni ɣöö dee raan duec. Ba kulɛ gok bɛ nyɔk mi lɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 1 bɛth 2 ci ruac mi ca lat mi gua̱a̱th go̱r kɔn bi kɔn. Ca lar ɛ bikɛ yɛ tuɔk raar min ci kɔn kuɛn kɛ gua̱a̱th na. Wek pal ji̱ ji̱ kuc gua̱a̱th ben. Mi bi nɛy di nak jɛ carɛ ni ɣöö cop kɛn kum. Mi ci duec mi cɛ pak ca kɔn luäŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö dee kɔn ŋa̱th an dee kɔn pɛl kɛ ɣöö ca kɔn moc kɛ dee rɛ bɛc kɛ kɔn bi lia̱a̱ bi ben. Jɛn duɔɔp a lɛt kɛ jɛn ni wal ni rɛy ka. Lɔ dɔ la ba ko̱r. Min ca nyuɔth kɔn kä Nyuuth cio̱k 13, bɛth 13 wä ni kä bɛth 14. Kɛ nhiam bɛ na guɔk kä kuakkiɛn dee na gaŋ ki kuakni wee dee yɛ guic mi ci cuuc. Mi ca kuak woc te du bi li̱w bi cuuc te bi rɔ cu luaar kɔr kuakni. Bɛ jɛ kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱m cir nɛ mɔ la duɔ̱ɔ̱m. Mi cɛ ŋot bum wi̱c nɛɛni Kuɔth kä ɣöö ci kɛn kuakkiɛn bi pal wä. Kiɛ cikɛ kuakkiɛn pal wä ci kɛn diɛɛr ki kuakni ci tëkdiɛn tekä kuakkiɛn. Dɔ ruac kɛ ki liɛth ŋut kɛ ki liɛth dɔ kɛnɛ i̱ diaal in ca gua̱n jiäkni bi pal. Ŋut kɛ ki liɛth dɔ ŋut kɛ ki liɛth mɔ. Ci Kuoth cɛ na gaŋ. Thilɛ ni naath kä bi raan ŋot rɛy ŋäk kɛ bi raan mɛn ci Kuoth a lar bi raan kä bi bum. Ɛ cäŋ amäni liaa jɛn la na wä cumɛ jɛ ɣöö kapɛ ŋa̱thun liaa. Ram mi tekɛ dhiɛl mɛn ni pek tɛkɛdɛ jɛ lar ba kɛn. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛk in bi ben. Ɛn tɛmɛ mi ŋot ciaŋ kɔcɛ kä kɔn min di lar kɛ jɔk. Cɛ nyuɔn cɛ lon ni ɣöö i̱ thilɛ kɔn rɛy kuäär gua̱n jiäkni mɛ ca lar. Cɛ lon ni ɣöö ci ruac go̱o̱k min ci Bayböl lar i̱ cɛ pak. But gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱th rialikä kɛ kui̱dan. Mɛn ni gua̱n jiäkni bä cɛ lɔ rɔɔdɛ kä bä kɛ bɛ na naŋ ɛ kɔc bɛ na rialikä ni in tɛɛ bɛ cio̱kiɛn bɛ kɛ luäk bɛ kɛ luäk bɛ kɛ luäk. Bikɛ cua luäk luɛɛk kä yɔm mi wä riɛk mi kun a jakä dual ben. Bɛ raan cua cun ɛ gua̱a̱th ni jɛ luäk kä cio̱k luäk ni wä. Cio̱k luäk ni wän kä ruany. Go̱o̱r ɛ banɛ ci kɔn cuɛr ɛ yɛn Kuɔth ɛn tɛmɛ. Ɛŋu thul mi di̱i̱t kɛn ɛ la Kuɔth. Kä thul ɛmɔ bɛ puɔt kɛnɛ itin cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ ca ley kɛnɛ cäth ɛ lɔ ca bɛ puɔt. Nɛmɛ jɛ ɛn la̱t kɛ kɔn kä jɛn cäŋ ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn ɛ gäk kɛ pal. Pal. Lo̱ ɛ tɛth kuäär nhial kɛn piny mi riɛl gɔɔy rɔ kɛ riny buɔ̱mdɛ diaal. Lɔc tɛth koc ni la tɛ̈ mɛ gua̱di̱n koc ji̱n Kuoth mi tekɛ nhök mi ci tin bi tuɔɔk nhiam kä nɛɛkɛ. Cä ka tɛth. Ku nɛy luäk gua̱di̱n kɛ ɣöö cakɛ bi ŋot kum nɛy waŋda thil ŋäthä gua̱di̱n. In pen kɛ ɣöö dee kɛ thuɔ̱k in ti nyɔk kɔ rɛy wa mi dee kɛ jɛ nɛn. Ku nɛy luäk bä kɛ ɣöö mi thuɔ̱k mɛ jakä cuk rɛyda nɛy kɛ ɣöö nyuak ni diaal in kɔŋ tin go̱o̱ri dee nyuak kɛ buɔ̱m yiëë kɛ mi. A liak ti kɛ jɛ rɛy ŋɔaani diaal ŋäk kɛ di. Amen.